Togorua ngā tauira no Ngā Taiātea Wharekura kei te reihi ki te whiringatoa mo ngā kohine hoe takitahi kei raro i te kauma i watau. Kua tatu mai te haki kākāriki. We have our fastest qualifier, Aria Taurima in lane 6 representing her kura. Ina nahi I paenga mahi I tino paetaku timatanga I roto I te reihi. Engari, he wahi hei whakapiki aku mahi I tēnei rā. He ringarehe tēnei uri o Maniapoto Aokeroa Irwin ki te whakataitai nei, me tōna hīkaka katoa ki tēnei reihi whakakapinga. Ko tōku whānga kia kake ki te tahi turanga ki runga I te atamira, engari, ina kare tera ka tūtuki kei te hari kua hau, aha ko te aha. He pai te nohotahi a tima, he pai ake te whakapakari I tētahi tima ake, kia kore hari ki tima ririki, nohotahi. Te kauma ono te pakekea Gabel o te taitokerau. A koe nei hoki tōna eke ngā tuatahi ki te whiringatoa o te whakataitai nei. Kei te hikaka, engari kei te ahua a mai tēnei wā. Koe no I roto I te wiki, I ngā wiki e rima e ono ko hipa, ko te whakakoi, no I ngā pūkenga, me te whakarite I a rātou mo tēnei momo taumata. Engari pai te wairua I roto I te tīma I tēnei wā. Koru tere Gabel te tehi kaiako Aukaha o Ngā Taiātea Wharekura. Ko ia hoki te pāpā o Caitlin, a e mōhio ana ia kai ana kōtiro ngā pūkenga kia eke. Ko te wheako o ngā kōtiro te mea nui, kia kaua rātou e tino rongo I te taimahatanga o tēnei momo whakataitai. Kia kaua e pōhehe ko te metara kaura, te timatanga me te mutunga o ngā mea katoa. Beautiful start across the whole race course I tēnei ata. There we have our fastest qualifier and also Hine Brooking, national and also world champion. Me pai te rere o te hoi ki roto I te wako, ki roto I te wai. Ko take tino whāinga kia tīmata, pai, kia tōtika hoki I roto I taku reina. Mā rake haere te ki te kohine Brooking tērā. E hoi ana mō te tūranga tuatahi. I te wai taka tera haki pango, katahi au haere kare au tatari mo tera haki ki korangi. No reira, I pai taku mahi, engari kaha ake ngā kōtiro. Ahakoa ka whakaihu Waka a Hine Brooking I tēnei reihi, ko te mahi I nae nei mā rāua, he whakarite mo ngā reihi hoe a tima. Te Kawa Paora, mā Aukaha.